Y drydydd wobr yn mynd i Eliza Jessica Bradbury o Hwlffordd yn dewis chwarae y ferch o Blwy Penderyn. Mae'n i'r heilyn yn rhoi'r ail wobr i Erin Fflyr Jardin o Gaerdydd yn chwarae Pant Corlan yr Wyn. Yn gyntaf, yn chwarae merch Megan, mae'r ferch o Lambed y Pont Steffan, Cerys Angharad. Llongyfarchiadau'r Telyn i gyd yn drydydd, Eliza Jessica Bradbury yn ail Elin Fflyr Jardin ac yn fuddigol o Lambed, Cerys Angharad. Llongyfarchiadau mawr, mae hi'n dathlu gefn llwyfan. Mae Cerys o fi fama wedi bod yn trio gweithio allan yn do Cerys. Lle mae dy enw di yn mynd i ffitio. Da ni wedi penderfynu, mae fan hyn ydy'r lle gorau, de? Ie. Drws nesau 2016, eith Cerys Angharad Llandysul 2017 yn dacwys iawn am hwnna, ynddi? Ie. Llongyfarchiadau mawr. Enillydd yr Unawd Telyn oedran cynradd, ynddo? A ti wedi cael blwyddyn go lew o brysur yn do Cerys, achos ti wedi cael clyweliad ar gyfer be? Cerddorfa Prydain. Cenedlaethol Prydain. A ti'n gwybod os wyt ti wedi bod yn llwyddiannus neu beidio? Dwi'n gwybod yn mis Rhagfyr. A gerddorfa di hwn i rai o dan 10 oed? Ie. Ie? Sut deimlad fysa fo felly? Cael gwybod bod chdi wedi cael dy dderbyn i'r gerddorfa? Ar draws Prydain i gyd. Mae hwnna yn tipyn o gamp, yn dydi? So mae'n deimlad special iawn, dwi'n siŵr. Yr un mor special ag ennill heddiw? Ie. Wrth gwrs. Cerys, llongyfarchiadau mawr i ti, a diolch am y sgwrs. Diolch. Diolch yn fawr.